ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Au qai dau vakavinavinakataka, dina yani sa soli vei au, au tale ga meu cakacakataki au na kena saumi na printer, na ink, na kena saumi tale tu ga na wifi na veivula, mo kakua ni depend ena vuku ni soqosoqo lotu. Au qai dau vakavinavinakataka kina na bula ni talatala qase, na veitokoni tu, na kena saumi tu na wifi na veivula, sega vakadua ni dau expire na wifi au dau vakayagataka na loma ni office. Vaka tale ga kina na ink. Baleta ni kila ni sau levu na gauna eda dau lako yani kina meda lai print. E vinaka ga vei au mo vakayagataka na veika e sa tu, ia mo teitei tale ga kina, baleta mo rawa ni raica tale ga na ka veivakarautaki kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, eso na veidina lalai, sega sara ni ka ni sa taucoko. Au tovolea tiko ga meu vinaka tiko na veisiga kece sara, me vaka na ka rau dau kaya na veiliutaki na consistency. Emeni. Ena yakavi ni siga vinaka nikua au qai tovolea tiko ga, au qai sarava na veika e dau vakayacora na Kalou ki na noqu bula, vaka tale ga ki na bula ni matavuvale. Emeni. Na gauna sa mai yaco kina na promotion vei talatala qase, au qai kaya vei au, au qai kaya vei koya, e dua na tiki ni nomu promotion qo, baleta sara ga so na dina lalai au lai cakava tiko e HQ. Emeni. Baleta na promotion sega ni lako mai vua na tamata, na promotion lako mai vua na Turaga. Emeni. Au kila niu tiki ni promotion ya ena yakavi ni siga vinaka nikua. Dina sara niu sega ni levu na gauna au sega ni dinata na noqu itavi ena loma ni matavuvale. Ia na Kalou e kila tu ga na ivakarau ni yaloqu ena veigauna kece sara. Au vakavinavinakataka kina na Turaga niu raica na lakolako lesu keitou a lako mai kina e dua na gauna, kei na veika e veilaveti kina na Turaga ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta ni levu na gauna e dau trust-taki tu na noqu bula ena vuku ni division. Emeni. Na itavi meu dau qarava ena yakavi ni siga vinaka nikua. Sega wale ga niu mai vakaitavitaki au, vakavinavinakataka ni vakayagataki tale ga na neitou bula vakamatavuvale ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au rawa ni kaya, au duri nikua, au vakavinavinakataka na Kalou, au sega ni raica na cakacaka vaka-secular world. Au raica tiko na itavi levu keitou mai qarava vakamatavuvale na loma ni soqosoqo lotu oqo, ko veilaveti kina na Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Emeni. Ena loma ni macawa sa oti keitou vakayacora e dua na celebration vua na neitou boso ena yakavi ni siga vinaka nikua ena vuku ni nodrau yabaki 2 na nodrau wedding anniversary. Emeni. Sa qai biu mai vei keitou me keitou arrange-taka na veika me baleti rau. Vei iratou ko keitou me keitou organise-taka vata, e ruarua tiko mai valagi, e dua tiko mai Nasasavara, au qai tiko i Suva. Emeni. Qai levu na push e caka tiko mai, lai cakava qo, lai raica qo, lai raica qo, lai arrange-taka qo. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga, baleta kila na keda kila loma ni soqosoqo lotu qo, ni biu vei iko dua na task, iko qai cakacakataki iko. Emeni. Au qai vakavinavinakataka, so na ka au capture-taka rawa mai vei rau na veiliutaki, vaka tale ga kina bula nei EM Pro Events na bogi vinaka nikua. Caka vinaka kina na veika me baleti koya ena loma ni macawa sa oti. Au vakavinavinakataka kina na Turaga. Sega wale ga niu vakaitavitaki au kina, e vakaitavitaki koya tale ga kina na luvequ ena kena print-taki na banner ni wedding anniversary ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga baleta na ka kece keitou qai mai raica ga ena loma ni soqosoqo lotu se na loma ni bai ni Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. E sau levu na cakacaka ni Turaga. Au vakavinavinakataka, au na veimataka au look forward na lako mai cakacaka ena veisiga. Au vakarautaka na noqu isulu, au vakarautaka na veika meu dau kauta mai, niu look forward tu niu curuma tale e dua tale siga vou, niu marautaka na curu ena loma ni office, na veika e vakarautaki tale tu vei au meu qarava. Au dau vinakata me loma ni dua na siga meu achieve-taka kece kina. Au qai laveta, au rokova kina na Turaga ena yakavi ni siga vinaka nikua. Na veika e veisaumi tu kina na Kalou. So na gauna qai dau lako mai sa tu na rua na food pack na kakana. So na gauna qai dau lako mai sa tu e dua na bag vata kei na isulu ena loma ni bag. So na gauna au kidacala sa dau biu mai na kakana. Emeni, ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia na Kalou ga e veisotavi, baleta na Kalou tale ga e kila na veika e lako curumi tu na loma ni matavuvale. Dina sara na itutu sa toso cake, na sau levu na sau ni cakacaka. Kila ga na Kalou na cava e dau lako tu na gauna ni veisaumi. Baleta mai vale o talatala qase koya me liu ga na ka ni Kalou. Emeni. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga, nona veisotavi tu na Kalou ena yakavi ni bogi vinaka nikua. Au mai duri rawa kina ena yakavi ni siga vinaka nikua, meu vakavinavinakataka ga kina na Kalou ni o koya sa rui Kalou yalodina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ko veibolei kina e dua na bula vei keda da cakacaka vaka full time ena loma ni HQ. Praise the Lord. Se iko tiko na Mai TV, ko full time tiko. Levu na gauna dau toro tu vakamamada. Levu na gauna eda kaya na so na sasamaki da dau cakava, levu na gauna da sa kaya da sa oca. Emeni. Au veibolei kina na noda bula ena yakavi vinaka nikua. Dinata tiko na itavi lalai qori ena yakavi ni siga vinaka nikua. Na Kalou na qai veilaveti ga ena nona gauna na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au sega vakadua ni vakabauta ni na mai digitaki tale ga meu dua na lewe ni executive staff ena Pro Events Division ena yakavi bogi vinaka nikua. Ya na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga, sega ena vuli, sega ena kaukauwa. Na yaca ga ni Kalou duadua ga oqo ena rawa ni yakavi.